Untuk teman-teman yang mempunyai kendala di motor Honda Karisma Supra 125 yang masih karburator, itu keluhan saat digas awal atau menengah atau tinggi itu berbet, atau kadang suara itu kayak ngorok bro saat digas itu gitu. Jadi teman-teman itu bisa cek untuk bagian pengapian. Jadi untuk pengapian ini teman-teman cek di bagian busi, atau teman-teman cek di bagian CDI dulu atau busi. Masalahnya di motor ini kendala di bagian busi ini baru bro, tapi mati, baru 1 hari ini mati. Nah kayak gini, ini baru tapi mati. Terus CDI ini CDI KW bro. Jadi usahakan teman-teman kalau beli CDI itu yang orisinil ya, atau yang harga itu yang sedang, jangan terlalu murahan. Nanti kalau terlalu murahan untuk CDI ini, itu kadang kendala itu di motor itu, kadang di gas awal itu kayak ngorok bro, ngorok, ngorok gitu. Jadi usahakan untuk CDI ini yang ori kalau bisa, tapi kalau nggak bisa ya teman-teman cari yang harga yang sedang aja, yang menengah. Jadi untuk jenis motor Karisma Supra 125 yang masih karbu, ini jangan sekali-kali teman itu beli yang murah ya, atau yang murahan, atau yang KW. Ya KW kalau yang harga sedang itu aman bro, tapi kalau kadang kalau terlalu murah ya itu efeknya gitu bro. Kadang ada suara itu ngorok saat gas awal, kadang menengah, kadang saat gas tinggi. Jadi untuk CDI untuk pengapian itu usahakan yang bagus. Masalahnya nanti efeknya itu ngorok, terus busi nanti juga akan cepet mati. Masalahnya untuk pembakaran itu nggak sempurna, jadi busi itu hitam terus. Jadi teman-teman walaupun buka karburatornya ini beberapa kali nggak akan ketemu bro untuk masalah berbet atau suara ngorok. Tapi masalahnya itu di bagian CDI ini sebenarnya. Jadi usahakan untuk CDI ya teman-teman perhatikan, walaupun baru tapi ini enggak bisa sempurna untuk pembakaran ya, mungkin untuk pembakaran terlalu over, terlalu kebesaran. Jadi untuk pengapian di ruang bakar itu kurang bagus atau terlalu besar, jadinya suara itu bisa ngorok. Jadi untuk CDI di motor Honda Supra 125 ini atau Karisma itu usahakan yang bagus, daripada teman-teman itu beli 2 kali dibuat beli yang ori itu udah dapat. Jadi usahakan walaupun KW, nah teman-teman pilih KW yang berkualitas, jangan asal-asalan untuk merek, untuk bagian CD ini. Kalau teman-teman nggak mau pusing mencari penyakit atau mencari masalahnya, teman-teman nanti pusing sendiri